Lèrla, in renar la arivé. « Bonzour ! » le renar la di. Le Ti Prins la tourn son tèt dèrièr, mé li la pa vi rien. Solman, an bon zanfan d'moun, li la réponn : « Bonzour. Moin lété la. » In voi té sort sou pié d'pom la di. « Kisa ou lé ? » le Ti Prins la di. « Ou lé bien zoli. » « Moin sé in renar, » li la réponn. « Vien zoué èk moin, moin lé sitèlman tris. » « Mi pé pa zoué èk ou, » le renar la di. « Moin lé pa aprivoizé. » « Ah bon ? Eskiz. » Le Ti Prins la kalkil in kou. Épi la, li la di : « Kosa i vé dir aprivoizé ? Kosa i vé dir aprivoizé ? » « Ou lé d'moun par isi, ou ? » le renar la di. « Kosa ou rod ? » « Mi rod ousa i lé domoun, » le Ti Prins la di. « Bé, kosa i vé dir aprivoizé ? » « Domoun, » le renar la di, « zot néna fizi é zot i sava la shas. Sa lé ankikinan. É zot i sogn poul osi. Zis pou sa mi trouv azot gayar. Ou rod poul ou la ? » « Non, » le Ti Prins la di, « mi rod dalon pou kozé. Kosa i vé dir aprivoizé ? » « Sa in vié fim koméla, » le renar la di. « Sa i vé dir anmardé kèr. » « Anmardé kèr ? » « Bien sir, » le renar la di. « Pou linstan, pou moin, ou lé ankor in ti garson, i rosanm 100 000 ti garson parèy. É mi pé san pas de ou. Aou osi ou pé san pas de moin. Pou ou, moin sé in renar, i rosanm 100 000 renar parèy. Mé si ou aprivoiz amoin, nou gingnra pi san pas inn é lot. Pou moin, nora poin in not kom ou o monn. Pou ou, nora poin pèrsone d'ot kom moin o monn. » « Mi komans konprann, » le Ti Prins la di. « Néna in flèr, si mi tronp pa, li la aprivoiz amoin. »